Mmmh Che bello no! Non posso accettare questa cosa sono sceso Sono 19 Oh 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 no oh oh questo è uno dei più pro al mondo Pallas è uno dei più pro al mondo no perché? Provo la balena, provo la balena Oh bene è uno dei più pro al mondo! Bello, bello! E' la trota E' la trota Vieni qua trota vieni qua Vieni qua, trota Vieni qua, trota Ooooooooh Trota impame Ah Guardala Cavolfioretta Questo è il primo al mondo, eh Uno Questo è uno dei primi al mondo Sì! È il primo round, il primo al mondo K.O. Balena! Balena! Ora proviamo a fare una cosa diversa Vediamo se Così vi faccio male, palazzo Vieni qua Vieni qua Trottina Vieni qua la trotta Vieni qua la trotta Vabbè mi ha ucciso Perché è un palazzo È un palazzo pazzo Vieni qua Vieni qua Bastarda Guarda Vieni qua Vieni qua Sì Nooo per un HP Per un HP Per un HP schifosa Schifosa È il primo al mondo Guardate la classifica Ho il cuore in gola Ancora? Vediamo cosa succede se prendo il ninja Ma vai a fan cuore Sei sempre là a ripararti Ma vai a fan cuore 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 Strombola Col mio drago Tincioccio A terra Guardala Da solo sedere Ragazzi Muori Muori Guardala Guardala che trotta Solo sedere Solo sedere Solo sedere Solo sedere Nient'altro Solo sedere Sedere quadrato Che fa schifo Vediamo se riesco A prenderla così Come queste due Vai a fan cuore Vai a fan cuore Vai a fan cuore Prima al mondo Di stafava Vai a fan cuore Dai muorici Fatta il primo al mondo Fuori dal mio schermo Fuori dalla mia vita Non gioco mai Arrivo un giorno a caso E vinco tutto Ma vai a fan cuore Va a nasconditi Trotta Quitta Vattene via Non ti voglio più vedere Non ti voglio più vedere Fuori Fuori palazzo Oh Quitta Oh c'è Nico Ragazzi Voglio prendere gelatina man Proviamo Gelatina man Proviamo gelatina man Nico è famoso Per rompere le scatole Usa un tizio che odio Ma io con il gelatino Che vado avanti E destra e sinistra Non potrà Non potrà Guardatemi Guardatemi ragazzi Doppio pugno Potrei prendere Ciucopupu No prendo i due pugni Intanto Solo di pugni Default Solo pugni verdi Ecco qua Vieni qua Vieni qua Oh Lui è il boomerang Adesso ti prendo Devi essere una gelatina Devi muoverti A destra e sinistra Devi tirarli pugni A destra e sinistra Guarda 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 Pugni che arrivano A destra e sinistra Eeeh guarda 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 come il pugno alla fine a porta di lanciarmi uno gli arriva in faccia no è così che si fa nico picco nico adesso vado anch'io però vuoi vedere adesso cambio pugno prendo anch'io un boomerang vuoi che prendo il mio di boomerang quello di jackie chambresi guardano questo qua come ti arriva guarda questo qua arriva sempre destra e sinistra non sai manco dove ti arriva guardalo arriva dove meno non te l'aspetti modalità corretto non gioco mai a questo gioco mai ci gioco eppure guarda ti disintegro non puoi fare niente disintegrato e questo era uno che mi batteva una volta sempre mi vado sempre arrivo io adesso tiro boomerang tiro cardio mi sono tirato anche via il cappello bene questa volta ragazzi proverò la bishop serpentina anche questa bella classe avete visto le nuove ma quelle proverò bishop serpente più scudo questa è una buona classe posso farcela ragazzi oh anche lui ha lo scudo lezzino però il mio scudo è più potente perché io accelererò le cose con un'ascia ed è questo che farò va a destra oh nooo vieni qua manica dobbiamo avvicinarci dobbiamo trovare un modo di fare breccia nel suo cuore vieni qua mamma mia vieni qua fatti abbracciare dalla bisha blu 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 we even hua viene qua il problema del ninja è che sta più vicino della bisha ahhh finalmente lo riesco a peccare mamma mia pensavo che mi tirasse l ulti e quindi ho tenuto lo scudo ma non è così eu che fai vedete la tecnica e rimanere qua Pure su ARMS riesco a camperare Che cosa bella Guarda lo prende pure Ma disintegrato Destroyed No Vieni qua Vieni qua Va bene guarda che vinco io eh Per limite di tempo vinco io E va bene Vinco ancora io Vieni Ops Che vince Che vince vince la biscia Che ti piscia Ora Naruto Uzumaki proviamo la tecnica biscia Più bombolone Gavettoni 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 E ora sai per te cosa faccio Campero Sto qua dietro Mi riparo dietro lo scudo dopo avergli fatto sprecare tutte le sue ulti Me la prendo prima io di lui E così lo disintegrerò Guardate Guarda magari ci scappa anche il morto Guarda che ci scappa il morto Nooo Così no però Allora devo impedirgli a lui di farmi male In qualche modo Vabbè dai L'ho preso a rimbalzo Il mio pallone da basket E la biscia Ragazzi proviamo Vediamo come va la prima partita con il nuovo personaggio che non so usare assolutamente Che perderò Perché potevo vincerla Va bene Allora mi metterò questo Poi mi metto il super pugno C'è un super pugno incredibile E poi Oh no Quell'amasto di gelatina Ci provo Due pugni Uno veloce e uno lento Allora io so che questo può volare Vedete ha messo molto Oh Oh cavolo Oh cavolo Anche lui ha preso armi strane Il problema di questo è che è molto lento come personaggio Quindi ho stare attento Oh cavolo fa male Picchia picchia Vieni qua Vieni qua Oh cavolo Sapevo che non dovevo Di un anche invisibile Vieni qua Ti posso sparare Non preoccuparti Adesso attivo il mio terzo pugno Guardalo là Terzo pugno Ok La cosa si sta facendo un po Un po dura Dai dai che lo becco Non sta andando come Come secondo il copione L'ho preso Vieni qua Nella mia onda energetica Brutto malvagio Mi ucciderà lo so Va bene Non lo so usare questo personaggio A questo punto sarò costretto a fare una cosa Ad usare i miei due squaletti Sono gli unici che possono fare qualcosa Ti vuole in alto Oh no Come hai usato Non mi aspettavo che lui Mi attaccasse così Oh Oh ti ho spaccato in due Questi fanno malissimo Oh mi hai mancato E ora vado io Qua Oh e te li becchi tutti questi E te li becchi tutti Guardalo Che ho fortuna Fanno un sacco di male Sì Gli ho distrutto l'ulti Vieni qua Ammasso di gelatina Troppo cresciuto Verde Verde marcia Verde shrek Verde schifoso Giù le mani Se usassi la mia vera classe Ti distruggerai in un nanosecondo Lo sai Lo sai Lo sai E la smetti Oh Si è ringraziato il cielo E là Immuso Esplodi E traballa E cadi a terra E sta zitto un attimo E vabbè ragazzi Questo era tutto Per questo episodio di ARMS Io spero che mi sia piaciuto Ho battuto uno dei più pro al mondo Un po' laggato Non so se era io Lui Quindi magari Non vale al 100% Poi non è successo Fatemi sapere Se volete vedere altri episodi Lasciate magari un like Per supportarmi E noi ci vediamo I prossimi video Aia Forse di tirare pugni